Angel laga pok tu mithun hoi jaise. Nya, ya, koi. Yes, hello family members. Aji bi nutun din aro nutun homoi te apni khan ke welcome kuri ase. Manu te ki hobo, hoile bi jaga alag aro din homoi alag. Aji la din te bi moikhan Yaksu la busti, tahan la mithun farm sabole karne ahina ase. Yate moi la sathi, Mister Tinglem, aro moi jun eki logote milai na tai khan mithun bishi pali na ase. Hoile bi tai khan la mithun tu ki karne ase najane. Aro tai khan la 30% tu already eneka muri jaise. Hoile bi kunuba aro bi bimar ena lagi na ase. Hoile bi tahan karne ekta kotha, tahan la mon dukh tu share kuribole mon ase. Etu karne ekbar ahibi koa para moi jun eneka ahina ase. Aji la update kina thakibo, etu sob apni khan ke dekhai na jabo. Last tak sai thakibi koina janai di ase. Yes guys, itya moikhan mithun dead body sabole jai ase. Te bishi mithun tu muri ase yate Yaksu village laga. So tate jai kena bishi dur dur te tahan tu enika ase. Etu karne moi bi village life update moi jun bi try kuribo. Kenika jungle te birabole paribo nai najane. Kile koile ekta jaga te mura nohoi kena jaga jaga te enia ase. Hoile bi sob jaga te pongji kena kena muri na ase. Transparency na. Itya moikhan la department khan sabole kun ase, tahan ke bhal ke dikhai dibo karne toh jai ase de koina viewers khan opor janai di ase. So let us enjoy with the vlog, guys. Ekta kotha, etu ekta apni bi eni clarification kuri dibi na. Tui la sathi khan, tui la viewers khan bishi pra. Moi jun tu hoile, hoi, bacha time pra na kobi, moi video ke koi na aha nisna. Apni bi moi ke Wellness Life mati. Aro moi bi hoi, ekdam moi la original name nisna lagi na. Aro apni ke moi Tinglem na. Kile koile tu channel la naam use kure na mati na jai ase. To tui la viewers khan to moi jun mili na tui la naam koa para to bishi biya pa ase. Tu ke ekbar koi dibi na, kina hobo? Yes, eku nohoi, guys. Apni khan etu eku biya line te bhabna kurina mata tu nohoi. Moikhan bishi close te ekta ekta ke mili, etu ekta ekta ke naam na, naam para hi ena mata tu atat bi hoi jai ase. Etu la naam hisab te ekta ekta ke mati ase. Etu karne to please para biya napai dibi de, village life update te bi koina moi etu koi di ase. Thank you. So let us enjoy with the vlog, yeah. Okay, jalo. Support kuri na pahori de, moi la sathi ke. Hosa ase. Tai bhai, moi ke support kuri na etu tak etia pongja laga ase to. Moikhan yate jungle te eneka berai ase, hoile bi mithun mura laga scent tu eman pucha la khundai ase. Nakati thaki pari. Pura etu mithun yate bi ekta mura. So guys, yate sabi. Yate bi mithun ekta. Ei body moikhan pai ase de. Alag alag jaga te sob jungle te enika hoi ase. Mithun ekla morise ne koise de. Etu mo bi mori ase koi ase. Etu jaga te Yaksu phale. Etia etu flu ekta nisna pongji jai ase ki, ki bimar hoi ase, janwar khan te bishi effect hoi ase. Etia effect nakura khan kineka bachai dibo koina moikhan etu sob jaga jaga takhan dikhai dibole proof ekta karne enia birai jai ase de. Osor te bishi kotha kobo napare, over gundai ase aro. Relax kuri de. Bishi biya para gundai ase yate. Oh, ekdam dukh pai ase. Lamba. Ekdam dukh pai ase, kina lagi ase. Hoile bi kam khotom hoise koile na. Kam thik para korise koile hoise na, dukh paro charibi. Aro yate phale hoise guri laga ekta hoi jaise ki, bishi etu mithun khan muri ase, aro dusra janwar khan bi effect kuri ase, koi ase. Acha. Hoi, ena huni ase. Aro, last month te mura la jaga he etu. Pura skeleton, skeleton. Na muri jala. Eneka type te ase. Etu age para mura ase. Etu time para hi information tu kurisile. Hoile bi etia response ahibo, ahibo nai najane. Yaksu te current situation tak eneka hoi kena ki mithun farm te mithun la life te ki happen hoi ase, etu khan spot te tai ke dekhai dibole etu para tai ke eneka mati kena ase. Etia khali mithun hi nohoi, Yaksu busti te ki bimar ase ama khan najane. Mithun aro buffalo milai kena eneka muri ase etia tak. To etu nimite koi kena ama khan Yaksu busti para department ke bi kotha para bi kurise aro kagos bi di kena ase ama khan. To etia ek hapta jai kena ase, eku reply nai tate para bi. Ama khan Yaksu busti te hoile to mithun pali thaka khan nearly 140 nisna eneka hobo. To tate para muri muri kena aji tak eneka decrease hoi kena eneka ahi ase. To eneka etia bachi kena thaka wala etu khan kineka ki kurile takhan bachibole paribo, ki hoi kena takhan bachibole dibo koi kena department khan bi eman deri nokuri kena as soon as possible, though before it's too late, sob namura khotom nohoa age te ki kuribole ase tai khan ke, vaccine dibo na ki dibo tai khan ke, etu toh field verification toh ekbar chul te ahile bhal. Etu ama khan bosti toh etu bhabna kuri ase. Sob dekhabole napare, kile koile toh 2 mahina eneka hoi ase aji tak. Toh etu nupuja laga, decompose nohoa laga jaga jaga te eneka pongjibo, eneka pongji na tai ke dekhai dibo. Aro sob puchi ja khan toh evidence karne koi kena ama khan Yaksu bosti etu mithun pala khan pra sob geotag loi kena, photo loi kena, sob evidence karne sob thakibo. Toh aji toh kiman nupuji kena ase, etu sob dekhai kena eneka jaga jaga te eneka berabo, aro puchi ja khan toh upai nai, etu toh dekhabole napare, aro kunuba jaga te toh ama khan pungjibole bi naparibo, side te eneka photo nohoile video khan etu tai ke eneka lobole dibo koi kena etu janai di ase. Aro etu etia bi concern department khan iman deri nukuri kena joldi ki kuribole ase, etu toh Yaksu bosti te joldi pungjile bhal ase koina etu janai di ase. Bishi jaga te eneka muri na ase koi. Aro etu moikhan toh osor osor te jai na toh ena toh apni khan ke dekhabo napare. Kile koile toh bishi eneka 1 hapta 2 hapta ja etu khan toh ekdam scent toh khondabole napare ekta ase. Aro aji yate pani khabole aha toh ekta aro malik pra owner pra bi najani na thakia ekta mithun pai kena ase yate bi. Kile koile toh eman forest toh dangor ase jaga toh. Etu karne toh sabole tahan beraile bi napongji. Etu yate toh napabole bi bishi high chance ase. Kile koile manu khan mura khan bi pani bitor te eneka muri ja toh napai. Etu bi ekta mithun ase. Hoile yate pani bitor te etu mithun ase. Etu muri na ase. Apni khan dikhibo yate matha ase. Aro yate ekta Students Union North Camp pra aro video pra eneka tahan moikhan ke hosa laga etu dekhabole nimite tai video loi ase. Thik ekta moikhan ke verification tu etu hobo, kile koile toh kunba bi bisas nokuribo murise koile toh, hoile bi hosa la toh eneka hoile dikhibo, etu ase sabi mithun. Scent toh moikhan khundabole bi napare. Mask opor te ena bishi kotha lamba kotha kobole bi napare. Ena muri na ase koina apni khan ke dekhai di ase. Oh. Nyang yong thai mai na. Ha ha. Nya nya nya. Nya nya nya. Etu toh khoso khuri bole yate Songchu, etu Pasau bosti te ase. Yate khoso khuri bole ahi thaki maiki toh etu Yakho ang ko aro 12ta ase. Etu ahai kene khoso khuri thaki. Etu time te chokra khan etu kinaka ase naki, ki hala kuri ase naki, ki kana kuri ase naki, etu khan logo tai khan etu Songchu te jai kene tai khan lokai kene sai thaki. Thaka time te etu Akash laga NGO etu ahai kene tai khan khoso kuri. Etu time te tai khan sab lingra kuri kene khoso kuri kene sabole ekdam mota khan logo khushi pai kene enaka khoso kuri thaki. Etu time te etu Pisong manu Samba tai pra tai khan laga etu khoso kuri kene kapra sapra yate lagai dise. Etu uthai kene alag jaga te ekjon logo lagai dise. Etu lagai di kene sab, "Oh, ki hoise?" Enaka chokra khan toh hala kura time te sab toh 11 NGO khan toh niju niju laga dress toh loi kene polai jai Akash te. Aro ekjon toh tai laga pisari thakise, ekdam sundor ekta laga toh pa nai. Etu napai kene tai toh enaka thaka time te thik pra thori loise. Songchu te etu thori kene ahise, aha time te etu NGO etu koa toh ki kuribo naki koi kene tai toh Pisau logo ekta Samba logo shadi kuri thaki, upai nai koi kene. Shadi kuri kene thaka time te toh etu NGO toh kheti bishi dangor ekta kure. Kuri kene kheti te tai laga dhan san kiba kibi enaka hali kene thaka time te tai duijon khabole toh ekdam bishi pai kene Pisau bosti bi aro khabole bishi ako ama khan area te Konyak jati bi khilabole pari kene enaka thakise. Thaka time te soku chulai kene manu khan pra etu NGO ekta toh molai bole start kurise, morai dise. Morai di kene Tai tu molai dise koi kene ini jungle te chari dise. Chari dia time te tai mori jaise. Tai laga pork, tai laga mangso kha. Etu pork to, etu sing to eneka ulai ulai kene bishi to kala poka hisab nokori kene eneka ulai thaki. Eneka thaka time te etu to ki hoise naki? Koise etu to nya ase koi. Nagamese te mithun ase, ama khan nam te nya ase. Etu to koi kene sob manu alag alag jaga para Naga manu aro kiman Burma side te bi thakise, etu khan jama hoi kene meeting kuri kene kena kuribo etu laga NGO laga pork to mithun hoi jaise koi kene ama khan bhal bhal etu mithun khan to sob alag alag jaga te niju niju para bhal bhal sai kene sob loi jai. Aro olop bia khan to ama khan etu Konyak khan mati te chari di. Konyak mati, Konyak pura etu to paribo koi kene thakise. Etu ki laga ase koi kene nya, ya koi. Nya to nya hi ase, ya to Satan laga atma. Nya ya, etu laga nam etu ase. Etu piche te ki kuribo na, nya ya logo kam to keneka ama khan lobo koi kene thaka time te mangso to khabo, matha to nakhabo. Matha nakha to kile manu kata time te, manu kata time te manu laga matha te etu sing halibo, mithun laga sing to loi kene. Aro mangso to khai lobo, matha laga etu sing loi kene to etu manu mura time te, khushi pa time te krang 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 eneka mari kene etu sing to lobo koi kene ama Konyak pra etu loi thakise. Etia etu lua piche te ama khan sob manu jani kene ase. Etia kata kati pura chari di kene ajikali hoa to etu nya to famous hoise koi kene kunba khan lobole ahibo, ahile tai khan logo poisa dibo, education line te dibo, bacha khan logo RCC uthabo ghor te. Etia bi kam to etu nya logo to ekdam important. Poila ki lagise etu nishina thakise koi kene moi short te iman tak janai di ase. Thank you, thank you so much. Angels laga muri ja laga etu laga pork pra toh khua laga ase koina etu moikhan hunibole pari ase. Etu karne moikhan sob te etu toh Naga manu khan ke Konyak Naga history ke toh enika nya ola la toh enika pai ase koi kena, nya pala jaga sob bosti te toh nai de, hoile bi kunuba jaga te thake. Etu karne moikhan sob manu etu bhal para preserve kuribo aru etu nisna hi aji bishi mon dukh kotha kobole aha time te history bi janise aru etu mon dukh toh mili kena department government khan bi etu opor te focus kuri kena moikhan la state animal or etia history te jaise koile bi alag Naga history te enika pala cheez toh preserve kuribole public ekla para nohoi, malik etu bosti manu ekla para nohoi, hoile bi government hat pongjile bi enika birai jaile bi moikhan Konyak manu khan moi ke bishi support ase. Aru bishi bhag tu moi Konyak laga hi etu take up kore. Manu etu Bangalore te manu muri ja bi moikhan mili kena anise. Tai log pabo napare. Hoile bi moi ke jani na pa khan aji bi log pa sa sa, "Aya, ketia ahise?" koina sob manu enika log pai ase na. That means apni khan bi moi la family members ekta ase. Moi toh YouTube te kowa toh manu kowa huna para koi thakisile, family members, family members kowa toh. Etu toh hosa ekta toh practical toh moi ke bi log paise. Aji first time ahile bi jana manu kotha.